iti tunggal pitik ki puso. Ada guru-uray nga istorya. Welcome iti detoy programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Alas 5 ti pa nagtulag mi nga paragkita dito'y parke. Lumlum na kan ti init. Apay nga ta? Masansan asan nagpakita kanya. Ala, saan mo't nga iso to'y mauawag? Nakalagip man ni Telma. Hello, Telma? Hello? Kumusta kan, Bes? Ada ka pa lang dito opisina? Adak dito'y parke. Itay pa'y nga ururayak ni Humar. Amangan no sana na dumteng. Ala, ang mga no damat sa bali akasinnarak man. Ang angawan ka laang. Ay, kadwak ni Romnick. Nalagip ka nga wakan. Ha? Uy, adagaya man kaya nayat mo. Ang mga no awisan na kan, iti kasara. Loka. Sika kumakit diti agawis tanapayag kang agayan ayat kini Homer. Business partner ko ni Romnick. Nagpas ngaminan ti pinatakder mi restaurant. Wow! Uy, si kamot gaya man tibak nang. Mangrugi kaming tupay laang. Inawagan ka awisan ka inton grand opening. Okay. Day talagayam. Kano? Pasensya ka na. Agawid kami kini Romnick. Masikuran san. Kahit nanti agawid. Umay da kantulatan pasyaran dito opisina, ha? Okay, initip nanti cellphone na. Ay, Jackson mauray ni Homer. Agawid aklangin. No sa anak nga tagimanat. Ang mga no saan ka pa si Marda nga nakisarita iti gayam mo. Nauray ka matlanag sao. Itay pala nakaululimat ka. Amumat ti ugaling. No sana napatagtibaga. Diyak agsasaw. Kasla ka na yun anak kon unag ti pampanonota ma. Aywon gayam. Sino tayo jay? Kasta ang amin, agsaludsud ka mat kanya. San kid di asyak ti kanayan amang hirugi iti saritaan. Ahon gayam, ni Veronica dayjay, gayam ko. Amam mo amin agagayam mo. Malaksid iti dayta, Veronica. Pasyaran tanto iti opisina na. Tapno mayam amukan ka. Ang mga no may matangam ti kinapintas na kat malipatan na kon. Ha? Oo. Apay kita anak maglatan. Ang angawan kalaang. Kasla di nakamam mo. Sika talaga. Tang, apay kasta ti panang kita yung kanya. Nakaluto kay ka din iti pangrabyan tayo. Kalkal Pasko ang naglutaw. Manganta ka na Agina na akbi itatang. Makita nga ron itilagam kat kasla na pampanok ka. Kan nakalidliday ka. Apay? Inururay ko ni Homer iti parke. Ngam sana dimteng tatang. Nalipatan na nga ta. Makumikom samat unay iti negosyo ta. Narikat ngamin ti makiayan-ayat iti baknang anak ko. Blagen dakman nga tan. Anya ti palagko namin ti kaayan-ayat mo. Napudno nga tamot lakin ka? Tatang, saan yun asabidungan ti panunot ko? Awan pulos pa nagduadwak iti kinapudno ni Homer iti ayan-ayat ni. Ala, inkagpulisan sa tamang rabi. Wan tatang. Hanggang na. Kasla awan mat ganas ko amangan. Mama, inurura yun sa api matla nga makasangpetak.
Naturog kay kumalatan. Pasado alas 10 ni tirabi eh. Noan niya pa'y lang amin tinakakumiko, Ma'am Homer. Rabi ilauna yan ti isasangpot mo. Ado nga mintian na si Kasi di opisina, mama. Sa inayos dakdag iti gagayam ko. No awan samot ti bisyom. Nangan kami lang, mama. Negosyante matagi dyan. Kaya awan mati sa bali ang nagsaritaan mi. Agpabaknang ka sa launay. Di ka pa'y lang amin mga sawa. Awan pa'y tinagtulagan nyo kini Veronica. Ayawan gayam, mama. Nalipatak maten. Sigurado, naguruuray da dyan iti parke. Kita mapaybay am samot ten ti kaayan ayat mo. Awagak kumangam ang mga nakaturugan. Bayan niyo, mama. Sa paagtulaan ng timapan ijibalay da itong bigat. Kapag isugahan mo si Mang Patag ijibalayo itay. Indiretso ka dito yung restaurant. Kadito yung tipapingatanta. Sakba nga itulog kayo yung opisina nyo. Amom nga dabasol mo kanya-kanya. Iso mangdada ito kalaan kita. Agpasugnod ka? Agis iso maklang arutan. Or-orayot mo't kit diti pa nagpalawag mo. Pasensyakan. Agpagkabasol ko. Inyo nakmatan na kiti gagayam ko. Ngayon, saan ka nagdanag? Pasig ang negosyo tinagsasaritaan mi. Sa badi nang agpay sa tibak na ganyan. Aklo nakmatkat. Nagliwayakin ka. Ang dahil iti may bagak, Veronica. Saan mo ko mapagduado-an ti panagayat ko kan ka? Ay ayaten ka unay. Naimbag, tanaira na nga oras ti panagmemerienda ti panang pasyaryo kanyak diti opisina. Dito idangan kantina nga ituloy tayo nagsasarita. Si kamat gayam ti sigurado, Veronica. Nangaton ti posisyon mo diti opisina yo. Ala. Adamot lahing nagbanagan ti kinapasnek ko iti panagtrabaho. Oh, apay na pa uli magkamatan Romney. Dahito yung manantay punpunakan ka. Friend, pasensya ka na. Kasi talaga ni Romney. No da kayo matlat ng teksasarita, di agding gagaklatan Unmot ngamin ngagpaiso, friend. Anya tayong tigagarayo kanya. Awisan da ka kumakin ni Romnick at umaray iti panaglukat ti pagsugpunan may a restaurant. Ito na minsan alawas na pa'y matlakit di. Oh, day talaga yung. Oray ta mabayag sapay. Awisam tumatan ti boyfriend mo, ha? Anyat na ganda itayat. Bayam, ibagat to ka ni Homer. Barang saan to maira na nga ada papanan na. Amumatan, pasiga negosyo ti adda iti panunot dayjay. Nadi kay pailangan mi nag-asawa. Ang amno makapagpampanunot kay to. Mabaling nga di restaurant ti pakaangayan ti reception ti kasaryo. Mabayag pa siguro dayta, friend. Saan may payan na pagsaritaan dayta abanhag? Ala, friend, talagang sa adi matimtimot ni Romney ka. Puan nga. Na minsan pailangan nagsao. Narwamak matkit din kan kwa na Amom, ada pagpadaan da ni Homer. Manmanumot nga agsao dayjay. Ngam no maala ng tirik na pasigmot ang negosyo ti bagbagana. Ay, sige, Veronica. Ang mga masingada kalaw na yan. Ayun nga paiso. Ay nanay, masanta matuna yan, tiagtong-tong. O sige ha, friend. Saan kami nga agbayag pay? Nakaul-ulimag ka talaga, Romnick. Damo yung pailangan nagkita. Daytan tinadlaw na kan ka. Anyang araw ti mabalin ko, no kastoyak mo ta talaga. Ngamuray, ta panakigayo makmat. Banag ang magustok unay kan ka. Tanasingpat ka. Iso na talaga tinagam ko makikuykuyog kan ka. Anyang arod kat ag business partner tangarod. Di kanayon tangag kuyog.
So ano da duma? Ipagarap na giti makakit-kita ka data nga gayan ayat ta. Ha? Oo, apa nagigtot ka. Sa bali man ti malagip ko. Padak kanumat ni Homer adi matimtimat. May samat day jay. Seryoso ka sarsarita. Kas nanggagam ni Veronica. Ay, pasig a negosyo ti kayat nalapag sarsaritaan day jay. Kasta dagiti nasingpat. Seryoso da iti biyag. Bagay mo siguro ti agay man niya. Kasanon tula ang ano dudua kayo na nagkuyog. San kayo itong ngagtimtimak? Ano mo? Mabamom to ni Homer into nagkuyog da ni Veronica. Sapay ko mata makapagamam mo kami. Agbalin kami laki di anasaya at ngagayaw. Talagang agaburot ka niya. Sinukon nak ijay balay itay bigat. Sa nagsapa ka simang pati di opisina. Amangan ngamin magpasaglod ka. Adayo ang mapasamak dayta. Gaputa ay ayatan ka. At dapat ipanagayat ko ken ka, Veronica. Sapay ko matasan nakapagduaduan. Itilaksid agad ipagkamtudak. Santo ang mapasamak dayta. Ay, wait kayam. Nasa nga ilik da Telma ijay opisina itay. Telma? Kasladyak malagi pa. Nabayag mo't nga mina na saan kami ang nagkita. Inawis na katumabuno iti pananglukat da iti nagsugpunan da restaurant kan ni Romney. At dagayam kadwa na anak pa ni opisina niyo. Kaya na yat na siguro. Diyak lang mo. Nasingid damat. Kunada nga awisin kanto. Ha? Kita akto na masanghok. Diyak may panamnama, Veronica. Ang bumat ka niya kon. Ado ti pagkakumikumak. Bulbuyan nakmatlata namang mangan, Veronica. Saan ka kali ang mabisain? Nabsugak pa'y nga mintatang. Kalpasan ti pa nagpasyermi ko ni Homer iti parke. Nangan kami pa iti restaurant. Lagsa pa adi nagas na ka itay bigat. Wan nga rutang. Agamaksa ang mga no agpasugnudat ken ko ana. Veronica, anak ko. Namagak man ken ka. Naragsak ka kalimot laeng iti relasyon niyo. Ha? Anya ti kahit yung asawa ni ti dayta tatang. Gapo ka dita. Saan nakunay amasangsango? Ang mga nusan tumatlaada kayo tagkatuluyan. Tang, saan nyo kumamot nga ibaga ti kasta? Mariknak, ay ayatan nakunay ni Homer. Arabian ka man na simang pat Homer. Agbayaga ko medyo balay da Veronica, mama. Ngayon, itay na pa nakiti restaurant. At bakit din imawag kanyak? Amo ka di kayan ayat mo nga dapay lang papanam. Diya ko ni bagapay, iti may papanay di negosyo. Inawas na katinti kadwa kiti darayan na panaglukat ti restaurant ti gayam na. Amangan no mairanan to nga dapapanak. Anak, ang mga numabaybay am unay ti kayan ayat mo. Ket agbalaw kan tulangan inton napukaw mo gayaman. Mama, maawatan nak ni Veronica. Amuyo, agpada kami iti kinapudno. Kat may sa, para iti masakbayan mi dayto nga armidan mi. Maragsakan nak ang makangag iti dayta Homer. Kaya't kulaunay ni Veronica aparakan ka. Sa nasingpat. Pudnot ako na ayo, mama. Awan nga tanti kasayaatan anam amok a babae. No saan ani Veronica. Ket nakapagtulag kayo ka din iti may panggap iti panagkasaryo. Kinapudno na. Saan mi ka nagsaritaan dayta abanag, mama? Ngam, awan sa bali at turungan ti relasyon minusan adayta. Sapay kumatada kayo tagkatuluyan anak ko. Awan tiga po na asaan ada kami tagkatuluyan, mama. Amok,
Awan pa nagduado ni Veronica kanyak. Gaputan na pudno ti panagayat ko kenkwana. Jak maawatan dito yung mariknik na. Manipod na mamok ni Veronica. Kasla makit-kitak man ng tipakabuklan na. Napintas. Naragsa ka makisarsarita. Ngam. Adan kaya net na. Ay na. Payayapan panunutag kami. Ni Telma. Kanya nga tatim mawagan ang katrabe. Hello? Oh, naimbag na nakaring ka pa lang. Laglagi pa masapat ang agkita inton bigat. Ne, mailiw ka kadimanan kanya ka. Ha? Ay, uwan. Ay, sigatan na ka. Saan ka matimtimag? Naangaw ka magayam. Ag istorya ko mapay ti nakakatkatawa. Nga mamanga no saan ka na makaturog. Ay sige. Ipapas na lang ang text sarita inton bigat. Okay. Maturog ka nga, Rodan. Bye. Bye. Masapol a pilitak ti maturog. Apay nakastoy matan ti mariknik na. Sigod mat anaimas ang titurog kung kastoy nga orat. Nay, si kamot gayam Homer. Nasapa ka man nga imay dito balay. Ay, dumaron ka ah. Agtugtugaw ni Veronica iti sala. Amok kami nga awan serak na ita, tata. Homer? Oh. Apa anak higpot ka nakakita kanyak? Saan na ka di akailiw? Anya saan? Nasdawak laeng. Nagsapa ka magkangay may dito'y balay? Gapot amok nga awan serak mo. Sinapa kong timay. Ado nga minti nakakumikumak kadagiti napalabas nga aldaw. Kaya masapol mat asumubutak. Saan ko pa yan ang nakasarita ni tata, idintulnog ka. Yawan ang yaman na, Homer. Awatak nga ano ito'y pakakumikumam. Nay, panawan kayo dito ya, ta inakaw na ditalon. Nagsaruno tayo lang adimtang dito'y balay, tatay. Nagkasipngatan kayo manan iti talon. Nagato pa ti init, ito'y mapanak iti talon. Nay masak, tinakitong-tong ka na iti panak aman nalo na jay. Ay, nabanog aki di pa nagpasyarmi ka ni Homer tang. Ado, tinapanan mi. Impapasyang ti naging nilayo. Agabrut ka no kadagiti. Panagkamkamtud na kanyak. Ngam ko nakmet, mawatak ti ka sa saad na. Nagasat ka ka ni Homer, anak. Nagagay. Baknang da. Mariknak ngay ayatinak ni Homer tatang. Kat kasakmet kan kwa na. Amok, sa anak to na makasarak itinasay-sayaat ngam ni Homer. May akadiling kumanan ang makita ni Homer. Nagragsak kami itinaudi apa nagmalmalam may anak kuyo. At mariknak di pa nagayat na kanya. Saan mo taday ti umawawag? Hello? Hello Veronica. Kumusta ka? Sino kayo? Saan mo gaya mawalasin ti timog ko? Aglalo ta sa anak unay ang nagsasao, iti pinagamamunatan ni Telma. Siyak ni Romnick. Ay, Romnick. Si kamot ng paiso. Pasensya kan Saan ka na itim ka na dagos? Apay nga mawag ka. Un gayam. Mas daw ka nga tano kasano na mo tinumero ti cellphone mo.
Ented ni Telma kanyak tapno awagan ka kano. Inton Sabado nga minan ti panaglukati nagsukpunan mi a restaurant. Ay, wen, intong Sabadon. Kablaawan kayo kini Telma iti dayta negosyo yun. Saan mo kumaliplipatan ti dumwaray Namnamaan na ka ti gayam mo. Awisem tumatan ti kainayat mo tapno mamamukmat. Naibaga din ka ni Homer, ngam saan na nga impasigurado. Amangan ka nung amin, nukila at nga addan to papanan na iti dayta nga aldaw. Hanggang bayam, ipalagip kong tumanen. Sapay ko mata makaumay tumadlaang. Oo sige. Amang ano makasingak launa yan king ka. Bye, Veronica. Bye, Romnick. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno nga kami patangatang. O anya, naawagan matlangan ni Veronica? Impanamnamang matlangan makadaraay? Inkari namat nga addan to. Saan na sigurado akakuyog nanto ni Homer. Kanayon nga min ama kumikom iti negosyo day jay. Nasayaat ko man no makadaray tapno mamamukmat. Nadulaki di ti mamuna ang negosyante ang maawis na amangan iti restauranta. Negosyante ka mat ngagpampanunutan niya. Siyempre masapul nga galukoy ta kadag iti customer tapno sigurado ngagbiag ti negosyo ta. Dakkel tinagastos ta nang ipuunan iti dayto a negosyo. Pudno la unay day taromnik. Oray na mo kasaan ka matimtimag. Agtala ka kiti ka ba ilam? Telma, panagkunak, napinta sa teamwork ta. 100% Romnick. Malam nga doon tinaramid ko. Ket na panunot ko, pasyaran ka lang iti balayo. Sa bali at talaga tinegosyante niya. Sapay ko mata maawatan na. Maawatan ka. Aywan kayam. Intun Sabadon ti panang lukat ti restaurant da Romnick kan Telma. Aw-awisan data. Mabit man lang. Kasla, anda pa panakin tong Sabado Kasano nga Roden? Ay, no napatag ti papanam, sa nabalik. Uray siyak tulatan ti mapan. Kita ito na kasano. Sa bagay, tentative pa'y matlangkit di. Kahit sa pa'y amadanong ti Sabado, pakamuan kanta. Sapay ko matasan na matuloy ti papanam. Wen kumanya, man-mano ti gundaway ang makapagkuyog tangag pasyar. Uray man manutang agkita. Parik na, Homer. Ay, ayatan na. Ne, kung nagman no saanan ang matuloy ti papanam. Kasanon day ta? Nakapagkarikan sabot ten kini Veronica. Ay, amang ano, pasugnod ken ka. Saan mat nga ta, mama? Maawatan na ti kayan ayat ko. Homer, day ta ti kanayon ko nga ibagbaga. Saan mo ko maabaybayan ti kaayan ayat mo? Ang mga no mapuutam tulaangan anapukaw mo gaya man. Iti kaano man saan to ang mapasamak dahi ta, mama. Oh, mabit man lang. Awagak man ni Veronica. Dahi ta. Dahi ta. Agri-ringin ti cellphone na. Sige. Panawan ka dito sa alas Homer. Hello, Veronica. Kasanon da ito Lading itag. Ngam saan ka makuyog intong Sabado? Anya? Pasensya ka lakuman, ha? Saan ka magtanag? Addan to sa bali agundaway ang makapagkuyog tangag pasyar. Agyaman kami amin iti dadarayo. Romnick, dandan ni mapunta kiti labisaan. Nalablabos pa yung umitinam na maan ta, Telma. Gamaon pa'y tigayam mo. Ay, hunyag pa iso. Madamdamalaan. Mangrugin ti programa. Hangam impanamnama na mag-ita inawagak mo ngaya.
Kaduwa na nga ta ni Homer. Saan ka no? Natuloy ka no matlang itinapanan na. Iso aday jay. Kamo ka na, kadagiti kasangsang patasanga ini. Sabtak tigayam ko. Oy, nakadado magayaman ti tao. Kunak no nang rugin ti programa. Pasensya kan naladaw Awan ang yaman na. Tinapatag. Nagkaumay ka matlang, best. Agyaman na ka. Nagkariakan ka. Ang mga no sanak to napatsyan pa no sanak nga umay. Ano si ka talaga? May kakit din. Itulod kayo tinakareserba alam sa anyo kini Homer. Ang sayang. Saan mo ta nakaumay ti kaayan-ayat mo? Wen nga rod. Natuloy nga min ti pagnana. Ayam sana balot. Adan to sa bali agundaway pa nagkuyog mi nga umay mangan dito yung restaurant yun. Nakaragragsak lagi ti padak ading maray iti panaglukat ti restaurant na telmakan namin. Agayan ayat wala mo. Agasawa dangatan. Kasla nakapimpiman at nagmaymay sa nito eh. Mga nakiti. Tapno makaawid ak tumatan. Oray tanalpas matan ti programa. Veronica, okay ka lang? Romney, nabayag ka din. Nga agtaktak dari ti sangwana. Agtugaw ka kuman. Nagyaman na. Nadlaw ko nga minakas na malmalday ka. Siksi ka lang amin ti awan ka lang may saan na. Awan na nyaman na, Romney. Kinapatag. Nakadarayak iti panaglukat ti restaurant yun. Ba nagapagyamanak launay, Veronica? Nalawa to yung restaurant yun. Ado ti malaon na customer. Sapay ko ma, tamagustuhan to dagiti agbalin na customer may. No, dagiti di maray iti pasken. Ket, umay da amin. Napintas sa panglukyan. Nasaya at laki din na, no kasta? Okay, sige. Bus. Romney, ni Telma. Sige ha. Agtaltalang kiyaw. Ang mga nabirbirukin na kan. Ewan, nakita na kon. Agturungan dito eh. Oh, mama. Siriring kayo pala eh. Marandanin ting nga terabiya. Nadlaw ko ti ungor ti kotse Homer. Iso nga imay ka inlokatan. Talagan saan napatag tinapanang tanarabiyang kaunay. Tinanawa kidan mama. Ti kayat damatan. Agpatpat nagdanga agiinom. Saan mo ka di anapandinano ni Veronica iti dinarayan na apaskan? Jakmat amo ti tarungak mama. Angam amangan no nakasangpat pa yan iti balayda. Ket inawagam ko maa. Amangan no masingak pa iti pannaturog na. Oret at dapay matbigat mama. Romney, isardin mo ti kotsem iti batog ti street light. Mabit lang, tay paigid ko iti kalsada. Naimbag lang, ta nainay ti panagpataray ko. Ay, agyamanak. Awan na nyaman na, Veronica. Talaga arabiin. Awan ti matatao ni ti kalsada. Agting agayam ni ti rabi. Dayta ka di ti balayo? Iti balasil ti kalsada ti ayan ti balay ni. Dayjay man ni. Basit abong galo. Ni, nakasilaw mo't iti unog ti balayo. Siguro, nakariing pa ni tatang mo. Wen inururay nakman ngatan ni tatang. Ay, ini. Ungayam, malipatak matan. Mabit lang ta bumabak tayo lokat ko tiri daw. Sublianak pa lang amin ni Telma iti restaurant. Agyamanak, Romney. Ala ni tatang, tengan ti rabi at kapkape kayo pa Laruama ko ang malasang ka. Nakade Homer, dyan nang itulnog ka. Imbaga, dalon na kalitaw. Sana ni Homer de jay tatang, ni Romney. Ngam, sana na timanon dito'y balay. Sublian na pa ni Telma iti restaurant. Ay, ibang ban nga rin tayo may nakaintulnog. Awalan ti maluganan, iti kasto nga oras.
Adulat tamot alag iti markilalo kantang. Kahit na matumpo nga mo, naging baribar ti panagpampanunot na. Pagaramidan na kay tindakas. Ang una ka man, Ah? naliday ka na sama. Gapo ka na saan na ka nakuyog ni Homer? Tang, bandog ko lang da ito eh. Sige, sumreg ako niti kwarto. Maturog akong tang. Ay, naimbaglakit din ta Domingo inton bigat. Telma, siksikamot gayam ti madanon ko dito yung restaurant. Nagawid amin na nasa nga ilita. Napambanugat nga ron. Ang naragsak kay ti kinaado ti maray iti panaglukat ta iti restaurant. Napinta sa pagilasinan. Sapay ko ma, takanayin to nga ado ti customer ta. Uwan nga ron. O, Kat, kumusta ti panangitulod mo kini Veronica? Kung namatlaangan nga agayan ayat kayo. Ha? Anya ti ko nam, Telma? Apa nakigtot ka? Ha? Aywan gayam, saan ka naruwam ama ang angawan niya? Nuan niya lati tanti bagbagam. Sige, agawit naman daangan. Pasensya ka, Homer. Kaririing ko laang. Tenga tirabiing amin di din tulod nak ni Romnick. Intulod na ka ni Romnick. Naasyan nga ta kanya ka. Tawanan ti maluganak. Rabi mo tanan nakasangpata ka balay. Sinapak matan ti nagpasyar. Inta makimisa. Anya? Agdi gusak pa nga rod ha. Sa anak mat kedi ang mabayag ngagsukat. O sige, katkalpasan ti misa, mangantay ti restaurant ta tigagalim ko. Wow! Maragsakan lakit din ni Telma. Kaya't nakakano makaamamong ni Romney. Oh, apay ka no? Kaya't nakano ti makigayam ken ka. Amuda mahit nga gayan ayatan. Kalpasan ti misa, nagtulagan mi kini Veronica. Nga umay kami mga dito restaurant yo. Nagsaya atin no kasta? Agyaman naklaunay ha? Ay friend, saan lagayam agwapo ti kayan ayat mo ha? Religyoso pa eh. Nabayagan na sa anak na kimisa. Kanayom nga minabisi ak. Sige, makamu ka nga ro din ngagpili iti kanan tayo. Oh, jak samot amo ti pilya ka. Nagpapadang ngagkakaimas na gito eh. Nala, makamo kanya agpili ti kayat yu akanan kini Veronica ha? Homer? Agsubli ako ni ti counter. Sayang tanayra na rimor ni Romney. Sayang nga agpaiso. Makapagamamoda kuman ka ni Homer. Oh, Homer, di ka samot dun makapili. Nagbayag kan tumat nga min, Romney. Kapampanaw lang da homework ni Veronica. O di nakapagamam mo kayo kuman. Sayang ngagpaison niya. Nagwapa talaga ni Homer si ka. Bak nang pay. Isadyak mas daw no apay ngay nayat tigayem ko. Ang mga nusaan lang aday tatiga po na, Telma. Ada nga tanay isang sangayan ang nakita na kini Homer ah. Ay, sa anak mo tapato iti kinapintas kini Veronica ah. Tinagdumahan milaang awan pa'y kaayan ayat ko. Telma, dumtung tulat ta tinaikari aparaking ka. Agpadatamot lang awan pa'y kayan ayat na. Sanaya. Nagpadlawak lang nga din kan kuana. Tikit tinanggarit na. Katimpagana pa nga agpada kami nga awan kaayan ayat na. Kasla masoro nagkiniramnig. Iti dahito at tinapintas ko. Malaksit. Nadapay na pimipintas sa pagduyusan na. Awan mati amok nga araman na.
Nakapaspas nakasango iti computer, Homer. Anya ka di dayta? May panggapit ti proposal ti may sa negosyo, mama. At adalag ka ro na sayaat. Oh, kumusta gayam pinapanan nyo? Maipanggap iti itutulong ti asosasyon may kadagiti biktima iti napalaba sa bagyo. Ado nga ti nadadaol ti balay na. Kasi damat ngagpaiso. Angam ti amok. Tulungan sa ida dagiti agtuturay. Nagpatingga ka numot pailaeng iti kari. Sa siguradong adan tumot la kasukat na. Amo yung matanda dagiti politiko, mama. Angam, saan man aray tati pagsaritaan tayo? Dayta. Nagidepan ti computer. Na itungtung kamit ngaminan kanya. Madama pala nga adalag dati indaragda proposal. Awawagan ako. Gumanat dan sa launay, mama. Nasip ni tanak mit ngagpaisan. Nunguna taman manon ti lumabas alugan iti sango ti pagtrab-trabawak iti kasti nga oras. Handaman nga tandapanan ni Homer. Kat di na masango ti mangsukon kanya. Dagiti lalaki amang sursurot kanya. Kaslatakas ti panggap ta. Ano? Butang ti lang ata. Kasalat dito eh. Saan ka nga butang, Veronica? Romnick! Nagtatarayan dagiti lalaki amang sursurot kanya kitay. Lumugan ka ni Tikochek, Veronica. Ano ka ni Jibalayo? Agyaman ka. Naimpaglaangan tatimting ka, Romnick. Amang ano, inan-anudak kumandagiti lalaki. Apay nga minamagmag na ka. Kati kaya nayat mo. Ni Homer sa itayin tinagan na? Wen, amang ano, aduman ng tinakakumikuman na. Maawatak matkit diti kasasad na. Day tatirigat na ngagpaiso iti negosyante niya. Ngam, ipaayan nakakumalat ta iti panawan. Ha? Ay, sorry Veronica. Awan gayam ti karbangak amakibiyang iti ayan ayat yo. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunungay kami patangatang. Saan ba't gayam ani Homer tinangitulnog ken ka, Veronica? Isumot la gayam asabali akot siya tinagsardag. Tang ni Romnick. Ti kasosyo ni Telma iti negosyo na restaurant. Isumot lang tinangitulod kanyak idinang lukat ti restaurant da. Kumusta kayo, tata? Naragsaka ka na kamamuka da kayo? Saan kayo nakasarita ideta? Rabiyo na yan. Nagyaman na kiti anos mo nang itulnog iti anak ko. Agam, saan nga tanga agimon ni Telma no maamuan na pimasyar ka dito balay? Awan ti anyaman na kini Telma, tata. Ta saan kami mat nga gayan ayat? Naira na nalabsak ni Veronica. Sungin tulod kon. Romnick, agsarsarita kayo pailaan kinitatang tamang timpla ak iti Diyos a pagpalamiis tayo. Pamta siya kung ti makamaw. Agyaman na klangan. Saan ang matlang agbayag? Agsubliak pa yung amin iti restaurant. Ngala, panawan kayo pa yung araw. Talay, madama ak ngagdutlutaw. Romnick, pasensya ka lakuman kanitatang. Awan ti anyaman na, Veronica. Ti amuna nga takat, agayan ayat kami kini Telma. Saan pa'y nagbayag api manaw dagiti sa nga ilik? Sumrukak ko man iti kwartok itay madlaw ko ti ungor ti kotse. Ay, narabyanak manan, mama. Kasti saa talaga tinigosyante. Saan na mapagpakadaan dagiti pakakumikuman na. Di saan kayo manan ang nagkita nga agayan ayak? Kaslada kaya tso asawan iti dayta, mama. Uray ka sa kuma ti pan nakakumikom mo, Homer.
ipaayam iti panawan ni Veronica. Ang mga no panunutan nyo manan ang mabaybayak ni Veronica, mama. Saan kayo ngagdanag? Amok ang maawatan nakti kaayan-ayat ko. Di wala nagawidan ng tingiwat yoy tay. Nadlaw ko, nailabag ni Romnick iti na ipagayo. Nakita nga ro dali mabasay. Managbabain sa. Saan nga minamatimtimag tatang? Nasingpat ni Romnick. Naimpaglakit din ta naira na ang nalabsan na. Jak amon, no, anya tinapasamak kanya kadagijay alalaki. Naimbag man nga raon. Ang masaok man na itaw. No, awan relasyon na ka ni Telma. Ang mga no plano na ti agaram kan ka. Tatang, anya kayan sa... Amo ni Romnick nga dan kayan ayat ko. Ang saan kayo pa'y mata nagkasarakan ni Homer? Ano pati pagbaliwan ti amain? Saan mo ang mapawilan ni Romnick no kastangarigan agaram kan ka? Man-manu pa'y lagayam ti customer dito restaurant yung friend. Gusto siya pakita ni Romnick Ada nang iba unak kan ko na ngam di mutlag sublin. Hapa sa pulam. Hoy, pagsilosan nagsamot. Amo, mga dan kayan ayat ko. Amo, ada istorya akin ka. Naimbagta, nairana ang nalabsan nak idikalman. Tano saan? Ang mga no pinagaramidan dako man iti dakes dagiti lalaki anang sarsaruno kanya. Anya ti kunam? Nagkita kayo kini Romnick kini Kalman? Wan, abay, saan nagaya man na ibagakin ka? Amom, dandani ako na isagmak. Isa, napalalo ti panagyaman ko kan ni Romnick. Apay nga minasaan nakasinoko ni Homer. Ay, amom kan di kayan ayat ko. Adulat tati pakakumikuman na. Isupay gayam to yung mauawagan, friend. Hello? Agsasarang Veronica. nagitag sampot a customer. Nagapo ka di opisina plano nyo. ni Homer? Ngam nakarawaran ka kanumatan. Oh, adag dito yung restaurant ta Telma kan Romnick. O may kalatan dito eh. Okay, kumaya kong dita. O sige, bye. Ay, italain nga umawag ka niya. Siguro, ado ti pakakumikuman na. Kamaudyanan na, nakapagamam mo kayo matlangan kini Romnick, Homer. Kat masapol nga rod nga grambak tayo. Tidakas na Homer. Sa anak nga umin inom itinasangar. Agpatatagay man na simpat Agkagayaman tanga rod, Romnick. Manmanumatlaan nga maawisak. Sige, kit din. Patasan mo ti uminom mabait lang Tagpay sa gana, kiti kusinero iti naimas apulutan nyo. Agbartek samot ka ni Telma. Apay Romnick, agin inom ka di itinasangar ni Telma? Pasaray lumidok sa pabinsan, ngamjak pa'y nakita na bartag. Mabalin nga gangangawlaang takaado ti customer. San kami ngagpapainom iti arak ti restaurant? Oh, isumot gayam na itan. At dapat igam na nga arak. Oh, Veronica! Hi, friend! Nabayagan na sa anak namin inom iti arak. May kamasapol nga uminom ka man. Oh, Telma, adan to sa balay nga aldaw. Diyak kaya tinakainom nga agmaneho. Sapay ko mata maawatan na. Naimbaglakit din, ta saan nakaanapilit ni Telma nga iminom iti arak. Kinapudno na, nakikita kita Kunak mo agang angaw lang, impay peso na maten. Anya nga ta tinapasamak kini Telma. Veronica, nabayag kayo ka din nga agkayam ka ni Telma? Uwen, nabayag mo't basitan nga agam amo kami. Ngam, nabayag namin asaan kami ang nagkitkita.
Tsaka mo nga gininom gayam iti arak. Ngam, abay, day ta ka diti pagsaritaan ta. Ha? Wala niya. Veronica, sabi ko mata maawatan ti kasasaad ko. Homer, ay ayaten ka. Panagriknak. Ad dapay alumaglag dati ayan ayat ta. Numan manung agkita ta. Gusto ka. Siyempre, no saan tangag kita, mailiw ta iti tunggal maysa. Ngam, kayo rin nakadimutlaan. Siyempre, oray ado ti pakakumikumak. Adda ka diti panunot ko. Nangruna nito'y puso. Nakapanaw mo't gaya man ni Homer, Veronica. Nangagkulangan ti ungor ti kutsina nga madadayaw. Wentang, ti ang mukngamid maturog kayo. Iso saan kayo na siningapay? Naridi pa nga paisaw. Nabayang may nagsarsarita kayo. Anyat orasan. Dandan ni Alice Jason iti rabiitang. Diyak sa maalat ituturog ako na. Okay. Kumusta kaya iti kaayan ayat mo? Tang, awan mo't problema iti relasyon mi kat. Naragsak kami. Kasta ti kayat ko. Makapagkinaawatan kayaw. Nasingpat ni Homer tatang. Maaw-awatak met ti kasasaad na. Kahit awan pa'y plano yaw ngagkasar. Sabi pa nagsaritaan day tatatang. Saan pa'y mo't nanaladaw day tabanang? Tandanin alas 10. Agrikot ko man ti restaurant. Ang dapay na ang customer. Kahit ko kasarita ni Romnick. Apa din yung pagkakanya ka nakita tagayam kin ni Veronica. At selosak. Nuamumla ko maramnit. Napintasak matitipanak ko na ka. Apay. Tinak magpagan ano. Saan nagkadi nga ay ayatan? Nakapanaw mo't lang ang dagiti ikaw dyan na customer. Ay na, makabanog, makapnak. Kanayon ko mga ado ti customer, Telma. Romnick, Oh, saan ka matimtimak? Makaturturog ka din iti bandog mo? no saan pa yung baga ni Veronica kanyak? Tsak kumapay na amuan. Nagkita kayo gayam? Saan ko kadi na ibagaking ka? Naimbag tanaira na alim mabasak. Amang ano, pinagaramidan ko man iti dagas tagadya alalaki. Kasla maseknan ka unay kini Veronica. Apay. Agayat ka kaditi kayam ko. Ha? Anya ti sasawam? Amok nga adan kayan ayat ti gayam mo. Mutiyo rito eh. Ngampod no. Agayatak kini Veronica. Nabayagan na jak nakapasyar dito igit ti baybay. Iso dito iti nangawisak ken kaapagpasyaran. Nagmaya tabuy-buyaan ti ililinnet ti init. Akas na tumtumpaw iti awan patinggana amang liweng-liweng at taaw. Veronica, ay ayatan ka unay. Ay ayatan ka man. Homer. Sa anak ang maumamang ibagbaga, nga ay ayatan ka. Sabi ko matay tilaksib lagi tinagkamtudak. Saan mo ko mapagduha-duhaan tinapod no apanagayat ko kan ka? Santo Apulos, Homer. Mariknag tinapod no panagayat mo kanyak.
Amok nga aramidam ti amin na kabailam. Tapno may panagnak mo, ti kinapudnom kanya. Pampanunutok pa lang. No apay kasla nakaguro ni Telma asahan na siya tinakamon na. Nairanram na analabasak. Uwen no? Ada nga ta nalimot apa nagayat ni Telma kanya. Napintas ni Telma. Nalailo. Umlating itak. Aging galahang iti pagayam. Uwan. Ni Veronica ti eta. Ngam kasanon. Adamatan kayan ayat na. Napudnumot lang ata ti ayan ayat da. Romney, kas na kunakon iti day di damo pa nagkita ta. Pamagusto lang no uminom makitinasangar. Ang tapnod naga po nang kagsarita ta. Syakti talaga saan nga uminom itinasangar, Homer. Asing ba't ka no kasta? Nag-asat ni Telmakin ka. Sige malangan, pagustuhan ka, Homer. Day taman ti kunak. Agyaman na ka. Panagkunak. Agbalintaan na sayat nga agayam. Nangruna ta nasingad nga agayam dagiti kaayan ayat ta. Agpadata man ang ipatag ka na laila. Kitayawak launay ti panang ipatag kanyak ni Veronica. Ngamin, mauawatan nak. Nupay ado ti pagkurkurangak kan kuana. Naimbag man ta na ipasyan na ka ni Homer dito balay, Veronica. Manipod na gayan ayat kayo iti anak ko. Namin anong tapay laang ang nagkita. Agyaman ak unay itinabara pa ng pasangbayo kanyak, Mrs. Abelia. Kinahod no na, mababainak kita kayo. Anya ko matipagbainam. Amo yamot nga tan. Nakurapay kami laeng. Saan kumaaday ta ti panunutan? Saan nakakas iti daduma di ta mata pobre? Napas nagsagad iti panagsasarita tayo Veronica, dito ka namang rabi Pakaragsakak launay ang makasango da ka amang rabi Veronica. Saan mo kumaapaaya ni Mama, Veronica? Nangro nakit ne. Mabayag tamanan ngagkita. At da ngamin atendara ka seminar iti Tagaytay. Nagsardeng akot sa iti bataw. Intulnog ni Homer ti balasang ko kunak kumahangam itay pa'y mo ta nakasangpil. Sa tiamukit ada pala di Tagaytay ni Homer. Ay, ni Romlek ni dumdum sa agit ikot siya. Tan, Ay, asino pinintay? si Reding kapalagayam, anak. Ni Romlek. Kasta ka di? Kadwa na ka din ni Telma, Tan? Amo ka saan mo nam namaan dito yung panang pasyar ko king ka, Veronica. Sapay ko ma. To sa anak ka makasinga. Romnick, anya ka diti may paikuken ka? Pakawanan na ko ma, Veronica. Ha? Abay, Pakabasulak nga ta. Ti panang ipudlok nga yayatan ka. kunak man no. Tiamok, da kayon ken Telma. Romnick, jak kaya ta kagura naktigayem ko. Ken, amo nga adan kayan ayat ko. Amok nga dan kaya na mo. Ngam aging gaasaan kayo ang makapagkasar. Jak maawanan itinamnama. Pangasim. Saan ko maasik katigapuna nga adda saan mi apag kinaawatan kan ni Homer. Veronica,
Di nakpawilan ang mga iparik na iti panagayat ko king ka. Nawaya ka ngagpasyar dito'y balay, Romnick. Ngam ko ma. Lipati mo day ta amarikrik ng kanyak. Kat ibilang naklaangan apagaya mo. Talaga gaya man na pudno ti panagayat mo kini Homer. Nagasat launay. Makapaapal. Di kagliday. Amok ang makasarak kanto iti naikari a babae aparaken ka. Romnick, apay nga may nasyakpay. At damat ni Telma akanayon mo makitkita. Veronica, sikat tinakarik na kiti ayan. Pagayam lang ti pangibilbilangak kini Telma. Amom, Romnick, saan ang narigat nga yata ni Telma? Nulakit di taluktam ti puson para itikayam ko. Magagaran ka ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumarunong ngayon kami patangatang. Kung tupay ngamin idikan ka, Veronica. Saan ka nagbidaot? Kita, kasano nga itanan ka? Tang, saan mo ta problema ti panagaram ni Romnick kanyak? Kaya't masawan, palubusam nga grayokan ka, nga ure agayan ayat kayon ka ni Homer. Saan ko ang mapawilan ni Romnick, tatang? Pudno mo timbaga na, at dakarbangan na nga agayat kanyak. Silulukat tipo saom para kin ko na kas takaday. Sa bagay, nasingpat mo akas ka ni Homer. Kan may sa di mo amo no niya ti pagtungpalan ti ayan ayat yo ka ni Homer. Awan pa nagduadwak ka ni Homer, tatang. No pa'y palubusak nga agayat ni Romnick kanyak. Di na kaya tasawan, ikakmet kan itinamnama. Awan ka ti planom amang ipudno ka ni Homer. May papaniti panagaram ni Romnick kan ka. Tatang, Saan mo kumapagilimudan ti kaayan ayat mo? Tama nga no dahi ti saan nyo apag kinaawatan. Awagan kay tirabi. Apa di mo sumbatan ti awag ko. Agriring mo ti cellphone mo Amang matmoturo ka kitin. Wano, ada pinasyar mo abalasang. Kita napamulagat ka. Punon sa saan ka pa makatagarin. Anya ka na ya. Nonya la ditan ti pampananutom Telma. Papay, ada ka din napatag nga ibagam kanya? Pinampanunot ko'y dirabi kapayatan na nakainta akon. Gusto maglang at ati kwenta. Ang mga pagaropom nga aggan-ganan siyatan. Agpupukaw tamak gayaman. Nalawag mo ti kwenta. Amutan umano tikit kataan itinal daw. Kalpasan na may sinata dagiti gastusin itinal daw, Telma. Naimpaklakit din ta nasangon na ngayon awagan. Kamusta mo't nga tanti ka sa salad na. Mailiwak mo't kan kuanan. Hello? I love you. I love you too. Uray lang nagrag uti puso ka. Agyaman nakita na lagip na ngawagan. Di mo lang mo. Mailiwak launayan kan ka. Agpada ka Amom no day tay alala akong titurog ko. Sika ti malaglagip ko. Ibagak nga takin ko na ti panagaram ni Romnick. Laglagi pam. Poray adayawag iti denam. Ken kasla, saan na may ibos ti pagkakumikumak. Saan mo kumapagduaduan. Apot no ti panagayat ko ken ka. Wan, awan pulos pa nagduadwak ken ka. Ay ayaten ka, Homer. Katsiksi ka laang ti adda dito'y pusok.
Napalalo ti iliw ko kin ka. Iso nga oray na banuga ka nagbiyahe. Pinasyar ka. Talaga. Ngam, awan samot pa sa rabong kanya. Ha? Aywan gayam. Nalipatak maten. Uy, ang angawin ka laan. Saan mo taday ta pinapatag kanyak? Homer. Oh. Kalata seryoso talangam. Ken apay akas na ti panagkitam kanyak. Addan sa kayat mong ibaga. Diyak kayat, ada ito ti Santa pag kinawatan. Ket, sakbaya sa bali ti pakaamuam. Nasaysaya at asyaklaan ti mangibaga. Sapay ko ma. Ta saan ada ito ti pagduado am kanya. Anya ka di dayjay. May nagpasyar ni Romnick dito'y balay. Ket, impod no na ti panagayat na kanya. Anya? Kunat man noon relasyon ba kini Telma? Ang pagayam da kanulaang. Gapo, iti panagkadwada iti negosyo. Homer, laglagi pong kumaha. Si kalaang ti aday ti puso. Agyaman naglaunay ka ka, Veronica. Ay ayatin ka unay. Manipulit tayo nakapanaw ni Homer. Saan ka mo na makaidna? Anya ka niti mapaspasamakin ka, anak ka. Tang, talaan nga makariknak iti kastoy. Agnerbyosa ka. Madlaw ko nga nakiktot ni Homer iti panangibagak. Iti maipapankan ni Romnick. Nasaysaya at anamuan na ngam ti pagilimudam ngamin kagura na kansaon. Ngam, maabuteng nga adasan may apagkinawatan. Natakneng ni Homer. Maawatan lalakid day nga awan makaipawel nga dagaram kan ka sa balay. Maragsakan kumapay kit di ta malaksid ken kuana. Ada sa balay nga gayat ken ka. Ni tatang mat. Kayat na sa walay ta. Ano ada sa balay nga agduyos ken ka. Kit makuna anay dumduma ka abalasang. Kit maikari ka unay nga ayatay. Kas ka naman banog ka asimang pa. Makitak ti kinaliday ka dagiti matam. Kunak man no napan mo pinasyar ni Veronica. Gap-gap ako di balayda, mama. Ngem gapo itinaamuag. Mariribukan akmeten. Kasla saan ka amaawatan, Homer? At din po ni Veronica kanyak. Agar-aram ka ni Romnick kan kuana, mama. Ha? Kat, anya ti problema iti dayta? Agyaman ka kumapay kit de ita saan anagilimod ti kaayan-ayat mo kin ka. Mama, makarit na akit ti panagbuteng. Kasanon no kadagiti ka nito amaliwayak ti pagribanak iti kaayan-ayat ko. May ibaw ing tirik na nakin ni Romnick. Awan ka di ti panagtalik mo iti kaayan-ayat mo. Agdwa-dwa ka ka din ken kuana. Saan mo iti dayta, mama? Mabuto nga klang nga mapukaw ko ni Veronica. Saan mo nga min abay-bayan ti kaayan-ayat mo, Homer? Saan nga nga min no ikasar mo? Saan ati kasar ti pamuspusan, mama? Jak ipalubos ang mapukaw ko ni Veronica. Jak itulok ang maagaw ni Romnick manipod kanyak. Lipas pangal daw pa'y laang. Mangrugi ako man iti trabaho. Oh, kamusta? Sinaba kong tinangawag ken ka, Veronica. Sukunan kan tunton malpas ti trabaho minton malam. Awan sakit diti pakakumikuma mita ha. Padanagan ak ngamin. Amangan no sukat na kiti sa bali na mabaybayan ka. Ha? Daytoy samat tan ti pagputput nga. Numaladawak basit orayan na kwen? Oh, sige. Orayin ka. Okay, sige nga Roden. Mabitlaang. Impapanan.
Homer, ay ayatin ka. Kat sigalaang ti agikot iti puso. Oh, may kayong nag-date nga gayan ayat diti restaurant. Kunak na da ka pala iti biyahe, Homer. Sangsangpat ko lang di kalman. Numanon nga aldaw saan kami nagkita, friend. Kasta unay mo ti iliw na kanyakon. Wan gayam. Awan sakit din ni Romney ka. Binaon ko nagbayad iti bills. Ngam saan pa yan nagsubli? Sa anak mat ama kapanaw iti kahan, takanayin nga adulat ti customer. Ah, friend, madlaw ko nga rod. Naganar to yung restaurant yun, ha? Sana bale. No saan mi ang mauri ni Romney? Awisip tulangan nga uminom. Ha? Kunak na saan ka na mauray pa, Romney? Naimbag na simangpat ka. Nakaadu akon. Madlaw ko nga rod alumabasit ang tirupam. Oh. Apay akas la, mabuteng ka. Uminom ka, tapno agpada ta mabartek. Ah, Homer, ano mabalin? Diyak kay tinumidok iti arak. Pabainan nak ka di. Kunak man no gayam ka, Romney. Ah, Apay asaan ka ngagsaw? Makonsensya ka. Kunak no gayam ka. Ngem nalimod mat gayam nga agawam kanyak ni Veronica. amo ka na ibaga ni Veronica, ti panagaram ko kingkwana. No kunam ang maibaw ni Veronica ti imatang nakan ka. Tamabaybay ak. Nagbidot ka. Pangaasim. Saan mo na pakibiyangan ti kaayan-ayat ko? Addan ni Telma. Romney, ibilang ka na pati gagayam. Ngam agpatinggalaang ditan. Nabartag kan sana. Veronica, nakainumak labaset. Diyak kumakayat ng pinilit nak ni Homer. Anya? Pinanawag iti pag-iinuman. Mga nudakas ti pagtungpalan ti panagsalangad na kanya. May panggap ti panagaram ko king ka. Sapay ko ma. Tas anak akagura iti panangipudnok ni Homer iti panagrayong kanya. Maawatan ka. Napudno ka kini Homer. Veronica, ayatan ka unay. Romney, ipatam ti ima. Ikamat Telma. Romney, Ah, madanan ka dito eh. Nakita ni Telma at ti panangigam mo iti ima. Saan ko maarumbang akas jay ti inaramid mo, Homer? Arig na pinukaw mo ti kinataknang mo. Kat impababam ti kinataom iti imatang ni Romney. Pagbabawyak ti amin, mama. Angam nalpasan. Diyak lamay gawid ti luksaw ko. Agdua-dua ka ka din iti kaayan-ayat mo. Mabutrangak, mama. Amangan numapukaw ko ni Veronica. No adda pa nagtalak mo kini Veronica. Awan ti rumbang apagbutngam. Sige, mama. Maturog ako. Itala ang mabarte ka kakastay. Saan ka makapagulbot kanya, Romney? Nakitak ti panangpatpat mo iti ima ni Veronica. Oh, Telma, di kan makapagulbot kanyak. Tsak namnamaan ang masangpatan ka iti balay ta Veronica. Kasjay pa iti maimatangak. diyak ka mo narumbang nga ibagaking kataytoy. Ngam ka po tagayam ka. Kaya nasinggit agayam mo ni Veronica. Ibagak ti pudno.
agayata kini Veronica. Saan ka mababalaw? Ne, apay agsangsangit ka. Ah? Ni, awan. Awan na ito eh. Oo, sige Telma. Mapana ko ni Tianti Cosinero. Diyan ko magawitan di pa nagarubos pagtagitilo. Apa yan ni Veronica pa'y? Saan ko nasa langatan di kayap ko? Masapo lang makapalasag. Saan ko ipalubos na siya klantan ti agsak sa kapa? Ang damat gayam sa nga ilim, Veronica. Kunak no jak masapulan ng tibalayo itay. Ni Telma. Nasingit agayam ko, Mama. Kumusta kayo? No kasta. Si katay gayam ni Veronica nga da negosyo na a restaurant. Ewan gayam. Nagpakadamit lang ni Homer ken ka, Veronica. Nagsarita kami laang iti telepono. Kalaat nga minti papan na ijay Palawan. Insurot na kakumamat. Adan to siguro sa bali agundaway. Saan mo takas ka rin na ang makabakasyon ak iti trabaho, Ma'am? Agliringat ti cellphone ni Homer. Sakila ko matasumbatan na. Nimbaglakit din tanalak ti cellphone number na. Peto yung ti kung taway ko makapalas. Sinurot ko itay ni Romnick at pinashare naman na ni Veronica. May samot tayo siya babae. At talang arutin kaayan-ayat na. Amangan kitino at tan relasyon ka. Hello? Homer, ni Telma da ito eh. Oh, Telma, apay. Maglaat ka lakit di iti bagak. Tsak lakit ti nagpitot. At dan relasyon da Romnick ken Veronica. Anya? Wan Homer, san lang ana minsan ang nakita kita. Amangan no di mo pa'y amo da ita. Awagas ko nga ni Homer. Isumat din dahi ti umawawat. Padak nga ta, mailiwat din. Hello? Kunat na mapagtalkan ka, Veronica. Narukop ka gayang. Homer, anya ka din ti sasawam. Saan ka pa nagsina? Ngam na kirelasyon kang kinirumnik. Anya? Sino tinakamuam? Sana po na dayta? Apay, pagduwa-duan nakmatan, Homer. Apay. Ay, ayaten ka. Ulbud ka. Kunak na mapagtalkan ka. Ngam gun-gundawayang gayang tikaawan ko. Tapno lang sumapol kay tisabali apang matag. Apay, nagitamat ng tibagbagam. Kasla sana si Candy, Homer. Sikabat lang tika po na. Kapoy ti pa ng loklokang kanyak. Agsinatan. Saan mo nga ramidan na dagat niya? Ayayatin ka. Inton sumangpit ka. Kaya't kung magsarita tayo tinalapat. Awaran tinumbang ang pagsalitaan ta. Saan kan kaya yatan? Awat. Homer, mabitlaeng. Initap na ti cellphone na. Saan na kon game bangag? Sino nga ta tinagparbugan ko na? Nga ta relasyon may ka ni Romnick. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo,
di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Napayanak. Saan mo nga ilingan ti Rupam? Amo nga agluluwa ka. Daga mo no kasano nga ipagakata kayo na ito, tatang. Nagsangsangit ha. Kung ako na kay... Tapay. Susumot lagaya man nakalablaba ka nagiti matam. Langam tagkakapsawd. Imawag ni Homer itirabi. Dahil na ang tinakarik na akno kasano nga putot. Di ka mo tatanga. To sino tinagparbo nga atan relasyon mi kan Romney. Anya, pudno ka nilay ka. Ni Homer lang ang kaya ayat tiktatang. Sino man tinakaidanon ka ni Homer. Api-api natin na anagaws. Jak amuhan wa paya pagduado anak maten tatang. Saan nga taan ni Romnek tinakaibagakan ko na? Ang mga nukayat na adadaulan ti relasyon yaw. Jak mamati akabaulan nga ramidan ni Romnik tay tatang. Ngamin, jak makita day tay di kinatawa na. Ada ka di makaamaw nga agar-aram ni Romnek kan ka. Awan tatang. Nga masabo lang makasaritak ni Romnik. Kagurat no asino man tinagparbo iti istorya, tatang. Itayak pa'y dito yung restaurant. Kunak no awanan ti panggap mo ang mga sidig kanya. Apayat siya nakita ni Telma. Ada na pa na nabiit. Dantani siguro itan. Veronica. Nakalid diday ka man. Inururay ko ti pa nagpasyar mo itya balay. Tapay. Kailiw na ka diya makita. Bueno, napanunot mo nga adda siya ti pudno nga gayayat king ka. Agpain ka iti bagim. Veronica? Oh, di mo ka doon ni Homer? Tsaka muna si Mang Pwetan. Mailiw ka kankwana na niya. Nang itugot ka kumay ti kadwam ang imay na nga diti restaurant. Saan kumaasabali ti panunutam? Asyak tinangawis ken kang agkita ta dito igit ti baybay. Gaputanas ken unay ngagsarita ta. Ijay pa lang restaurant. Mas dawa kon king ka, Veronica. Nadlaw mo? Agumurgura aksan ka di. Awan ti amo kabasol ko king ka. San kan nga gulbod? Awan pa'y ti makaamong agar-aram ka kanyak. Apay Ronik. Apay anas kan nga arang midam tikas chay. Nene. Talaga adi ka maawatan, Veronica. Sikat tinangibaga ken ni Homer. Nga addan relasyon ta. San ka di? Nene. Saan ko pa yan nakikita ni Homer? Ken Veronica, saan ko nga aramidan tayo ta? Gaputa amok ani Homer ti ay ayatam. Wen! Udno ani Homer ti ay ayatan. Ngem no saan asika tinagparbo iti istorya ka ni Homer. Asino nga rod ti agtarigagay amadadaal ti ayan ayat mi. Nadlaw ko amanipod si Mangpet ka naggapo ijay Palawan. Kasla ka na yun anao nagtipang panunod. Palpaliw nyo gayam ti garaw ko, mama. Nagunaglakit din data pa nagsanaan mo. Anya ka di tinadagsan apakariribo ka. Awan gaya. Kasla saan mo pa'y apinasyar ni Veronica.
Awanin tiga po na pasyarag pa mama. Nagsina kami. Anya ti ko na. Ang apay. Dakla ko makayat apagsarita ni Tabanag. Lino ko nak ni Veronica. At dan sa bali akaayan-ayat na. Ni Romnick. Romnick? Dayjay kadwa ni Telma agayim ni Veronica iti restaurant. Kasano anam mo am dayta? Saan na nanas kami ibagak kada kayo dayta? Ay, pinanagnikam kumapay anasaya at nupod no dayta, Homer. Kala at sa unay dayta pangadeng mo. Ay, tsaklakit di ba matino kunam asaan mo nga ay ayatan ni Veronica? Itian niya agap mong ituloy kong ayatan. E din to ta dinadail nan ti panagtalak ko kankwana. Kinasaritam kumapay anasayaan. Saan arumbang anagdarasudos ka? Masirib ka, anak ko. Ammom noan niya ti umno. Saan ka apaadipan itigur? Saan ka kadi amasayangan kadagiti nararagsak akan ituyo kini Veronica? Manungal daw tinapalabas. Manipod ini nagsarita kami kini Homer iti cellphone. Nakasangpat lakit din. Mailiwak ken kuanan. Di nakmatan ay ayaten. Veronica, rumor ka dita kwarta, tanda sa nga ilay. Sino tatang? San nakmet nga ta maibturan adi makita ni Homer. Tang, Agur-uray ni Romnick dita salas. anya? Ibagayo amad maditi bagpakita tang. Saan mo ko maaliklikan ni Romnick? Kababain, kat nagsayat mo't nga raw ti ipakpakita na. Anya pa'y na ang tikadam, Romnick. Masapul ka di pa'y nga ibagak maninkin ka. Ani Homer na ang tiagit ko titipuso. Bueno, gundawayam ka diti saan may apanagkinawatan. Timot saan kayo nga gayan ayat? Bueno, insinanak. Adi naman laang tiningak ti palawak ko. Anya ko mga rodita. Veronica, o pang-asim. Di ka nagsangit. Masugsugat tirik na. Gaputay ayatan ka unay. Nanapudno kay di pa nagayat mo kanya. Saan ka kumamat nga agibalikas iti ad-adda pagkasakta. Panag ko na. Sana dahito iti umno panawan. Urayak nga maupay ti sam iti barukong mo. Ngamlaglagi kuma Veronica. Ay ayatan ka. Saan ka kumakayat asang wentel ma? Ngayon masapol nga agsarita ta. Apeng at aramidam na ditoy. Idin to taggayim kayo kini Veronica. Atapan nakadingag parparbuak laang. Ado ti saan mo nga amoy ti kayan ayat mo? Saan mo pa nga amoy salakan ni Romnick kadagiti lalaki ang nagpanggap iti takas kan kuana? Ha? Kita am? Saan mo nga mo day tanya? Awan tinaibagbaga kanyak ni Veronica. Gapo ta ulbutan na ka. Luklukwan na ka. Basol mo matlaan. Binaybay am ti kaayan ayat mo. Boston, pumanaw kantal ma. Diyak kayat amang nagdagiti sumarunupay nga ibagam kanyak. May Isabella. Datayo magkayam ti agur-uray asa nga ining. Pampanunutem nga taan ni Homer tinaglugan iti kotsena ang nakaparada iti sangot ti balayo. Amok amailiw ka unayen ken kuana. Pasensya kayo kuman.
Diyak namin magawid ang tipan nagarubos na kitilwak. Ay, anya ka di ti mapaspasamak kada kayo. Awat basol ko. Mariknak ti saam iti barukong mo balasan ko. Babalawak no apay anamati adagos ni Homer. Siguro, sana kung ngay ayatin. Gaputa, rombeng ko maapagtalkan na. Pinagduhaduan na. Diyak ko man kaya't yak sa akin, tatang. Ngamtap no maming ganda ito eh. Apa nagsagsagapag. Nasaan ako na kaya na makita ni Homer? Siya kunti mang ipamuspusan. Tapno ang salita kami. Abangan no adala nga masakitan kay ti nga ramidam. No saan nakan nga ayatin? Bay amaw. Babae ka, anak ko. Saan mo kung mga idaldal ti bagay? Maawatan dag kumatang. Ay ayat ko na ini Homer. Anak ko. Put na di ko na yun. Saan aron ba nga idaldal ko ti bagay? Ngamron ba lang agsalita kami? Kat masapon lang nga ikalintig at tibagi. Tawan ti basol ko tapno pagatapan na. Hindi ko mapaya kaya't kakasarita. Ngam ang mga nudyak makapagtagtal. Awan Sir Bim apagayam. Homer, pagkalmaam lang tiriknam. Tapno makapagsarita ta na sayaan. Amo ka natakneng ka. Kaya't anya ti kaya't mo asawin. Ulitag. Agparbeng ka kuma. Di nakagura. Tagpada ta nga dakarbangan nga gayat. Di nakbabalawan. Tama ikariyak nga gayat kini Veronica. Ngam amom nga agayan ayat kami kay ni Veronica. Ngamnupod no nga ayatam ni Veronica. Apay amay turod mo apasaktan. Awan pa nagtalak mo king kuhana. Pinagduhaduang. Saan nakapagpungtuten? Amangan mo sa anak ang makatagpil. Agpada ta alalaki. Di nakpangtaan, Homer. Ngumsakbay ang makapaglinaw anta. Panawan ka. Mabiglang. Saan tabi ang nagpas? Homer, no saan mo akay lalaan ni Veronica? Gaputa pinagduhaduaam. Saan ka amay kari itinapudno a panagayat na? Pagsubli ka! Nagasap karnig. No apay anam muna ka ni Veronica. Si katigap mo na no apay ang nariribok ti relasyon mi. Nakisinarag kagayam kini Romnick. Kasano no nakapaglinawan kayo? Dandani sa anak ka nakadagbal mga. Homer, madismayaak iti makitkitak ken ka. Apay ang nagbalin kamitan akastoy. Mama, Nalabit akaguran at no kanunungak dagiti na ibaga ni Romnick. Saan ka maikari itinapudno a panagayat ni Veronica? Gaputaawan ti panagtalik mo ken kuana. kat da Romnick ti pakay karayan ni Veronica. Si kamot lang ti makasungbat iti dayta sa lunsod mo, Homer. Aywan gayam. Kabayatan ti panagsarita yo kini Romnick. Nadlaw mo ka di, nupod nung adda relasyon da kini Veronica. Ngam no awanan ti panangipatag mo kini Veronica. Saan siguron anapatag amaamuam, nupod nung agayan ayat dan. Kayat ko kuman nalipatan, Homer. Ngam ad-adamat na masakit, anak. Ay ayatin ka unay. Ngam
apay a pinagtuadwa anak. Dinto ta. Tukmanan magawitan. Di ba nagarumos nila? Sika tinagkamtod. Homer. Ngamitin si amin. Nagbalinak anapudnukin ka. Tukalpasan na. Diyos ko. Sino nga minti nagrakrak iti ayan-ayan ta. Pinasayangat. Iturturit ko ti mga wakin ko na. Adito. Agyaman at sinong batam ti awag ko. Kanya di baga. Maalas ako ma. Asyok ti umawagin ka. Homer. Talaga ka di nga awanan patay kukin ka. Apay adi kag timat. Kaya't kong agsarita ta. Yan. Anyat mapaspasamakan ka. Ay, di mo nga minunay pampanunutan ni Veronica. Tapno maipamayam ti agkwenta. Anya di ko na? Apay akas na nakigtot ka. Nagdakil pa'y timulagat mo. Aywan gayam. Nasingid nga gayam kayo kini Veronica. Namom siguro ang nagsinatan kini Homer. Asika, tiga po na. Nalimad ka gayam ah. Dayawat ti kinalagtak mo. Naagaw mo ti gayam ko kini Homer. Ha? Amom dayta? Ngam awan mo tinaibagbagakin ka ngar armat ni Veronica. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Awan mo't nga tang timakunam kanyak. Kinabaalak pa lang tinagbalin anatak na. Sinukon ka iti pagtrabaho ka. Kaya't nagkuyog ta ngayon marito igit ti baybay ang nagtulagan ta pagkitaan. Homer. Mailiwag ko na ikit ka. Veronica, Ayayatan nagkadipay. Naalas ko maadamagat kan kanay tabal. Ngem, sana ka mabahin na mga iba ka. Ay ayatan ka. Awan tinagpasulak kigayan ayat ka. Apay adi ka magkatimat. Siguro. Sana ko na napatikin ka. Awan nga rudan ti masapol ang pagsaritaan tapay. agawid ta nga Ruden. Namabalin. Di ko makayat nga balin na ka nakapimpiman iti matang mo. Nalabit. Dahito yung ti maudi pa nagkita ta. Ngem kayat ko ama-amuam. No asino tinagparbo nga da relasyon mi ka ni Romnick. Saan na masapol nga ibagapekan ka? Gaputa si kati makaamunuan niya ti pagno. Nasinaw ti puso ko. Kat ti paglading hitak. Ad-ada. Anamati kay ti sabani. Ngem iti siya akayan ayat mo.
Maragsa ka na kumata nakapagsarita kayo matlaangan kini Veronica. Ang saan nyo matan ana urnos ti parikutyo? Mama, nunam naman yung agsinublan kami pa'y. Mapaay kayo laing. Saan mo kadi kay lalaan ti ayan ayat yo? Nalpas matlaangan na kasya tinagtungparan kay ayan ayat mi, Mama. Homer, awan ti parikot adi marisot. Saan mo ka din kay ayatan ni Veronica? Diyak mo no kasano asungbatan kayo, Mama. Saan mo ko mga ulbudan ti bagim? Makita kadagiti matam. Sakpay amala daw ti amin. Ang mga no agbabawi kanto iti kamaudyanan na. Mama, Sige, panawan kan dito'y salas. Veronica. Ay-ayatin ka pailaan. Pampanunhotek noong no dahil nagbalin apang nadlang ko. Sumura ka ko na ti kortok. Ngayon masapol ang makasaritak manan ni Telma. Sika na mismo tinangarami di ti pamuspusan. Tatlo ang talinad ko mapalang ti relasyon nyo ko ni Homer. Masaya nga nakmag itinagtungpalan ti ayan ayat siya. Ngayon niya nga rin mabalin ka saan nakamat nga ayatan ni Homer. Nagsakita panunutin, tatang. Ngam no na ikariya kas tiyaw agas. Di pagpatinggaan ti ayan ayat mi. Makailiw-liwag ak tumitlaan. Nasaya no inot na maawat mo ti amin. Makasarah kan daw iti sa balay. Panawan laengan. Di makaibag ano ka ano ang malipatak ni Homer, tatang. Napudnukan ka ni Rumlay. Si susugat pa ilang ti pusok. Sana kas karina ang maibawing ko tirik na iti sa bali, tatang. Makadlawa kadag ititiglay ni Telma. Idi pa'y lang amok nga da panagayat na kanyak. Saan nga ta? Ang kabaalan na nga ta nga aramidon day ta kini Veronica. E din to nasingid da nga gayam. Anya ko mati maghanap na. Masapol amadok talak. Babalawak launay ni Homer, Veronica. No andala ko mamabalin ko ang mga langon ti relasyon nyo. Ang mga nunarigat na mapasamak daytan, Mrs. Abelia. Ay ayati kunay ni Homer. Nga masaksak tanak. Tila ang kalkali kagumak. Ti maamuak. No asino tinang tatagal iti ayan ayat mi. Oray siya. Saan ko nga mo? Basta awak no apay anaglakaan na mati ni Homer. Awan amo kabasol ko iti patakatako. Baya, takasaritak to ni Homer. Nabayag ka pinapanunod ko ti amin. Sakbay ko maanang gadengak. Pinanak na kumapi anay bagno pud no dagiti bagbagam kanyak. Agbababawi ka na kisina kini Veronica? Apay, ay ayatan pay naan? Saan kumaday tati pagsaritaan, Tatelma? No saan ka mamati, awan ti mabanin ko. Telma, nasingad agayam mo. Rumbang ko mga isakit mo ni Veronica. Kan maysa, kagduam iti negosyo ni Romnick.
Panawan ka man laangan. Saan ka pumanaw, Telma? Agsasarita tayo pa itinasayaan. Ha? Si kagayam ti makagapo, iti pan nakadadaol ti ayan ayat mi ka ni Humara. Apay, Telma! Nasingid ka, pagayam ko. Ngam si kagayam ti gapuna no apay nga agsagsaga ba ak ita. Nang kaitibain, ibilang ka na saya at agayam. Kamuan niya tiin subad mo! Tinumpanak. Ano pailaan ti urayam? Sige! Balsanag! Amo kakagura na titi inaramid ko. Di mo ka didamagan no apay ana aramid ko tay jay. Nakulaapan ti panunot ko. Kapoy tinalaos a panagayat ko kinirumnig. Anya? Nainsulto ak. Kasla si kalaangan tinasingpad. Asi kalaangan ti kasayaatan a babae. Ngam sana rumbang agas jay tinaramid mo. Si katiga po na narakrak ti relasyon may ka ni Humar. Uray ka sa noa pa nagpalawag ko. Sana naawatan. Akwag. Napanunot ko abid to ti inaramid ko. Di mula ang buha makon konsensya. Gusto! San ko nadinggan ti anyaman na palawag mo? Veronica, nagtaal mo ti panagpagayam pa! Italaan ang mautob ko at ito tinaramid ko. Nagbalik ang agpaisuhan ang rakrak iti ayan-ayat na Veronica kan Homer. Ngaman niya tinakanap ko. At ay latatirik na ni Romnick kanyak. Saan ko maarong ba nga pinagsakapak ti kanyam ko? Telma, anya tinapasamak mo? Aping agsangsangit ka. Romnick, Di ka na uray di restaurant. Iso nagdiretso ako dito balayo. Anya ti problema? Ne? Apay di kagsaw. Amom Telma. Dumdum lawak kadagiti gargaraw mo kadagiti napalapas ng altaw. Telma? Mabalingag sublikan tulangan into namin sa nyal daw. Di kaya't ko asawan. Ijilangan restaurant ti pagsaritaan ta inton bigat. Panagkunak. Ada nadagsin na problema Telma. Ngamnupay na singid tangag gayam. O sige, di ka pilitan. Mapanak nga rudan. Telma. Nagsakit. Aging kalagayam kayam ti pagpatinggan ti kabailam nga iba ay ang pamatag kanyak. Romnick. Apay. Unay lakit din ni Telma. Ape nga supay na singa nagayam mo ti mangrak-rak iti relasyon nyo ni Homer. Nasakit tunay tinakam ko, tatang. Ngam uray kasanupay ti panang babalaw ko ka ni Telma. Sana na may subli tinadadail nga ayan-ayat mi ka ni Homer. Nga mabalin nyo pa yung pagsaritaan na ito. No lakit di tumulong ni Telma. Ibaga na, nga awan kinapundaw na iti pinarparbo ng istorya. Payan yun, tatang. Apay, saan mo nga ayatan ni Homer? Tsaka mo, tatang. Ngam naon nagtisukat dito'y puso. Kati pagsangita. Inawat ko dagiti nagkamtudak ka ni Homer.
Ngam siya pa iti pinagdua-duaan na. Urayak lang nakintot iti daitaan na amuak, Veronica. Saan anay bagbaga ni Homer kanyak? Ani Telma agayim mo tinakaigapwanan ti pan nakadadaal ti relasyon nyo. Diyak kumapay maamuan. Ngam nakitak ida iti parke. Kat nangag ko amin ang nagsasalitaan ka. Rumbang nga ibabawi ni Telma dagiti bagbagana. Miss Isabella, Kasaritak to ti anak ko. agyaman na kangan. Amok nga ilalaon nyo launay ti relasyon mi ka ni Homer. Ngam, sana kun nga'y ayaten ti anak yo. Madlaw ko ay ayaten nakaunay ni Homer. Amok nga alis to kayo lang ang makapagkinawatan. Nasakitan na. Ngam na mabalin. Diyak kumakayat ti agsangin. Miss Isabel. Ita ababalawan ka kan makaraman ka iti ungot kanyak, Homer. Apay nga ada pinatim ni Telma ngam ni Veronica akayan ayat mo. Mama, Saan mo ak kinailalaan ti panangipatpatignakin ka? Pinukaw mo ti panagtalag mo kinkwana. uray kasano ti panang babalaw yu kanyak, mama. Saan na maisubli kinapalapas? Anya ti kayat mo asawan iti dayta. Amok. Napasaktak unay ni Veronica. Kat, bye-bye amlatan. Masapul nga aklunam ang nagbidot ka anak ko. Agpakawan ka kini Veronica. Nunaskan abaliwam manen nga arman, tapno maisubli ti panagtaleknakan ka. Aramidom anak ko. Diyak kaya taman namnama ka. Ama sursuro ka ngayaten. Veronica, no di nakman kabaalan nga ayatan. Ura ibilang naklaang apagayam. Kaya't kaliliwaan. Di nakpakatanagan. Kabailak tayo to eh. Veronica, Sabay kumatasahan ka masahir. Ngam, Romnik, ang payasyak pa'y namin. Nakadadayo tinakaiturungan kay matang mo. Apay, narigat ka din asursuruan nga ayatem ni Telma. agingga kami lang iti agpagayam kini Telma. Nasaysayaan ati ayatem. Ket tinasingat apagayam mo. Gaputa agam amo kayo unayan. Nabibiit ang makapagkinaawatan kayo. Amom Romnik, naragsak tulakit di ti ayan ayat yo. No ni Telma ti ayatem. No apay ngamin anamatiakken ka. Basol mo tinagtungpalan ti ayan ayat mi ken ni Veronica. Ako kabasol ko ti amin. Pagkawanan na ko ma. Nakasaganak iti anyaman nga ipaay mo apan no sa kanya. Kaya't kung ibabawim amin nga imbagam kanyak. Nagsarita kami kin ni Veronica. Kaguran ako no Homer. Babalawam tabukod mo abagi. Awan ti sabali ababalawa. Nasaan asikamot laong Homer. Veronica. Gaputa oray anya kumatimbagbagan ni Telma ken ka. Nupod no may ayaten nak. Saan kuma anak ko laapan ti panunot mo? Ngam anyat inaramid mo. Napukaw ti panagtalek mo kanyak. Bayag ka pinampanunot ko ti amin, Telma. Kata amiris ko. Saan ka arumbang ababalawan? Veronica, bidot man nga paiso ti naramid mo. Gaputa, nagpailuyos ka, iti bukod mo, arik na. Nagbalinak ama naging pupukod. Tsakin
kinalalaan ti panagkayam ta. Idinto ati inaramit ko. Kat saan mat nakatulong. Tapno maibaw ing ni Romnick tirik na kanya. Nopay kasta. Napakawan ka, Telma. Gabutang kayam tapay langan. Madlaw kong agatapan ni Romnick. Ang mga nukakuran ak lumaamuan na ti inaramit ko. Sana nanaskan ang maamuan na payday ta, Telma. Ilimod talaangan ti amin. Pudno dagiti na ibaga ni Veronica kanya. Nakadaday ti turong ti imatang ko. Juan. Napintas ni Telma. Nasingpat. Nuluktak ti pusok para kang kuhana. Saan ang narigat asursurwak nga etan? Juan. Apay kiti na saan? Padasak nga at ngaya sa dagkotirik na kingkuhana. Nakapanaw matlaangan dagiti na odi a customer. Mabisi, nakapaikitin. Di mangan tapay laeng. Ore madamdam nga kwentata. Pambarantang agsarsarita, Telma. Ha? Anya ti pagsaritaan ta? Kat uray niya ditan San kid di apasiga negosyo ti pagsarsaritaan ta. Malagip ko di awan pay dayto yung restaurant. Nakaragragsak ta ngagkuykuyog ngagpasyar. Romnick. Manipo di adan tayo yung restaurant. Saan tamatan ang makaliwaksay? Wen. Nagragsak tayo di. Ti amuday di katagayan ayat ta. Takasano, kasla agayan ayat tamat ngagpaiso. Akwek. Basol ko ti amin, Veronica. Pakawanan ako ma. Ngam kayat ko amamuam. Nga ay ayatan ka pa lang. Omar. Inayat kay ti kastawanay. Amumday ka. Ngam nalabas. Ti pan nakasukat ti poso. Nakasagana ak amang litop kadagiti nagkurangak ken ka. Aklunat. Ay ayatin ka pa'y larang. Ngam tsaka mono kasano nga isublik ti panagtalag ko ken ka. Katlading itak ngay baga. Agduaduan ti puso. Pangasim. Ikanak ko maitigundaway. Ikarik. Saan kanto na pagduaduan pa'y? Napatag ti panagtalag iti tunggal relasyon, Omar. Saan ka pawilan namang pasyar kanyak? Ngamin, mabalinta pa'y laang matag pagayam. Homer, adakan ka ti amin apamuspusan. No maisublimpay, dagiti naragsak, akan ituta. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ko maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungay kami patangatang agyaman na pagayam.